Hello guys, kembali lagi bersama saya Adik Mister Taus. Kami mau hiking di Munan Hill. Let's go. Cara tutorial pakainya ini. Oh, begitu itu? Ya, kembalikan. Ini jogging. Sini, sana. Ini mengandung di hiking juga. Ni sampai sudah di simpang. Hah? Betul lah. Hah? Tupai ke tu? Selfie kita. Baru di permulaan padat sudah. Kami ikut jalan yang dekat. Posisi saudara tadi yang terus tembus kita melintas. Kan? Ya, lagi dekat sana pula. Jalan jumpa tidak? Sama-sama makan. Nah, makan saya. Orang sana sudah. Iya. Kacau. Kami sampai sudah sini. Bergegar cara rakam. Punah sudah. Ayah, kami mau pigi sudah bah ni. Apa bah? Kamera tadi di situ lagi kan? Oke. Ini kami mau naik sudah di, oh, ini. Anda. Ini. Basah dulu lagi tu. Ini. Yalah, tapi ini kan baru sudah mula naik. Ini muka saya, bah. Ini. Ini sudah kami di puncak. Tinggi sikit lah. Sini sudah kami di puncak. Di jalan. Bagus, saya pakai tadi. Tidur orang deh. Mana tu? Oke, guys, kita lihat di sini. Ya, jagung, guys. Buat anu kah? Ya, buat konten. Ya. Ini dia, guys. Ini ada sembilan ya. Semua anu, semua. Ini just satu ring. Ini pun anu ya. Sembilan orang. Oh, tenang. Enggak lagi. Belum lagi. Kita masuk. Ada tu anu. Loh, saya pura-pura lah ni, mungkin penting jalan. Sudah. Ya, warga emas kan, ya. Naik lah. Iya. Oke, kami sampai sudah. Ini punya geng. Oke. Ni, stay, stay. Orang sudah sini. Akhirnya sampai juga sini. Sama anak saya tu nah, di dalam. Kami tiga sampai. Sama ini punya keluarga. Ini ada Rafflesia, tapi selalunya Rafflesia lima kelopak saja. Tapi ini lebih sikit, ada enam. Tu nah. Ada enam kelopak. Di Munan Hill saja ada ni. Tidak dapat di mana-mana. Ya, geng-geng di puncak semua. Hitam sudah dorang. Oke, guys, kembali lagi bersama saya. Bye. Boleh bawa bunga satu kan ni? Boleh. Kalau berani. Tu nah, tu nah dorang. Yang balik dah, ada yang baru sampai. Siapa yang kawal tu drone tadi tu? Pura-pura tidak tahu kena rakam. Limpas tu kan baru. Ayo, dumulin lagi rakam. Nah, ini baby pun di dalam sampai di bukit. Anu, Bapak? Dorang pi minum kelapa. Ni semut paling besar di dunia. Betul kan? Ni semut paling besar kan, ah? Sama macam jari. Ni, tengok tangan saya. Besar kan?